Былатан Ойунскай былааһы сэбиэккэ хоһоонугар композитордар Гран Григорян, Федот Аргунов музыка суруйан күн бүгүн ырыа уостан түспэккэ ыллана сылдьар. 1958 сыллаахха Федот Семенович аатырбыт композитор Гран Григоряҥҥа үөрэммит дьоллоох. Кини билиитин, сатабылын иҥэринэн үгүс хоһоону ырыа гынан көтүппүтэ. Өр сылларга Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын салайбыта, улууска культура, искусство сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. РСФСР уонна Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, композитордар союзтарын чилиэнэ, Таатта улуһун бочуоттаах олохтооҕо Федот Семенович Аргунов аатынан мемориальнай доска аһыллыыта үс төгүрүк үбүлүөйдээх күҥҥэ сөп түбэстэ. Грант Григорян Ойуунускай тылларыгар Былааһы сэбиэккэ диэн ырыаҕа үөрэнээччилэригэр хордох биэрэр. Мелодията айын диэн. Ону буоллаана дьэ мин аҕам бу бу ырыаны айар. Ону буоллаана барыларыттан Гран Григорян кини ырыатын ордорор уонна өссө тупсаран биэрэр. Быйыл Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сыла, мин аҕам төрөөбүтэ 95 сыла, оҕо искусствотын оскуолата кини аатын сүгэр 65 сыла, онон барыта төгүрүк үбүлүөйдээх дааталарбытынан бу өйдөбүнньүк ыскамыайканы астыбыт, онтон астынан үөрэн турабыт.